Akéh pakaong pangungsi Gunung Agung majeng kawéntenan MCK, santukan ring pangungsian nénten madaging kamar mandi. Pangungsi akéhan nyelang kamar mandi duén krama sané nampek sareng pangungsian. Sangkaning nénten wénten sarana MCK ring posko pangungsian Dusun Pagubugan, Désa Manggis, Karangasem, pangungsi kajantenang nyelang genah MCK duén krama sané nampek ring genah pangungsian. Kepala Dusun Pagubugan, Kadék Sumarda maosang, anggannyané ngajuang surat nganutin geguatipun ring posko logistik Induk Dermaga Tanah Ampo, nanging kantos mangkin pangaptinipun durung katagingin. Anggannyané ngaptiang wantuan marupa sarana MCK mangda para pangungsi degdeg kayunipun ring pangungsian. Untuk masalah MCK, permasalahan yang kami punya di posko ini sudah kami sampaikan, sudah kami bahas secara langsung kepada Bapak Perbekel, Bapak Camat, begitu juga kami minta bantuan di posko satu, posko induk, yaitu posko Tanah Ampo, tetapi sampai saat ini belum juga bisa terealisasi. Maka dari itu, rencananya ini pas sekarang ada dari Rotary Club akan menyumbang yang namanya MCK. Mudah-mudahan harapan kami bisa secepatnya terealisasi. Kantos mangkin akéh pangungsi ring posko Dusun Pagubugan wénten 250 langkung siki diri. Wewidangan sané katarka keni pawasana sangkaning erupsi Gunung Agung, wantah wewidangan Kecamatan Selat, sané ngingkupin wewidangan Désa Duda Timur, inggihan ring Dusun Sangkan Anyar, Dusun Putung miwah Dusun Wates Tengah. Indrawan Bal.